Dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 49 ciq kèní 53 ciq vdùng taq kèní íe. Yesu rvtnø vwárshì lung we, ngà nø rvgaq tø̀m svng svmi shòllv́m døng dakngà we íe. Vkvt nila dv́ng vkvt nìnø ngà dvbùngnøng we í we ngà løpshø̀ng ràng we tiqløp tiqlòng shini èv́lānge. Welòng màdvdv́ngò dv́ngte ngà svng vtv́ng kèní shènarkenge. Ngà nø rvgaq tø̀m taq mòng dvzv̀llv́m dvpvt dì daqì èlv́nshàe ma. Ngàí v̄la nìni mø̀í vwárshì dvzv́llv́m dvpvt lè døng dakngà. Vkvt kèní kukaq tiqchø̀m taq pungwà gǿ vl nìnø vshø̀m gǿ nvng vní gǿ vtuke nø gv̀ng lunge. Angpèí angcè pè svng, angcè pèí gø angpè svng vtu lú ngòe. Angmèí angcè mè svng, angcè mèí gø angmè svng vtu lú ngòe. Angnì mèí angshv̀ng mè svng, angshv̀ng mèí gø angnì mè svng vtuò nø vwárshì lunge a lòe. Shvngbeí gvray mòngsvrùng vtōshì leq lúnnøng.